Assalamu alaikum. Forumo moolu bee, ali baadiŋma Ibrahima Sane le ka diyaamu. N be meŋ fo la Gambiyankoolu ye, wo le mu ali te Useynu loŋ na, ali te Useynu Daabo loŋ na. Ali te Useynu loŋ na, Daabo Sankajula, the party leader and the Secretary General of United Democratic Party. Niŋ n be Useynu kuwo fo kaŋ, kontaanoo le ka tara seleriŋ na aniŋ seewoo. Niŋ n be Useynu kuwo fo kaŋ, Daabo Sankajula. Kaatu moo soobee kuwo ka diyaa nte ye le. Tooɲaa kelelaa kuwo ka diyaa n ye, moolu maakoyilaa la kuwo ka diyaa n ye. A baraka, biriŋ kunuŋ ko, haa, aniŋ bii, fo siniŋ, i be ɲiŋ bankoo la yiriwaa niŋ tenkuŋ niŋ kayiroo doroŋ ne nooma. A baraka. Moolu, ali tiliŋ, ali tiliŋ sumandiroo to. Mennu be funti kaŋ i be Useynu la kuwo niŋ Joe Biden sumaŋ kaŋ Amerika, wolu mu baa niŋ faroo le ti. Baa aniŋ faroo. Meŋ ye wolu sumaŋ, i be feŋ doo le, i be doo le tooɲiŋ kaŋ. Haa. Joe Biden meŋ ye a loŋ niŋ a be diyaamu la a kara ɲina. Ŋa a miira niŋ i be hakkiloolu faŋ sumaŋ na, wo niŋ Barrow le be kurupu kiliŋ bii. Baawo meŋ ye a loŋ ko niŋ a loota daa wo daa moo, janniŋ a ye taa hani dipitee muŋ ye a danda, i ka hakkiloo tu kumoo to a meŋ fo la ne. Baa ate wo ka a fayi fo ɲoo kono doroŋ. Moo meŋ be looriŋ a be diyaamu kaŋ, a faŋo daa filita a ka a fo coojoo, Cristiano la coojoo be daameŋ maafaŋ. Président moomoo, ite be kumoo fo la, ite moo kumoo sumaŋ, ite be diyaamoo kono, i ka bire ke i fayi. Fo moolu le ka i samba, i ɲanta taa daameŋ. Bari i ka meŋ fo, i ka a fo Joe Biden, wo mu hani a la be to a keta Barrow la je. Barrow niŋ maŋ funti poliisoolu kaŋ i loota i salute, ate ɲanta taa mara la, bulu baa la, a ye i fayi mara la, i be a fo, hay, hay. Joŋ ne ɲinata wo la ɲiŋ bankoo? Hey. Useynu hakkiloo be a bala le, a londoo be a bulu, a jaata kendeyaa be a bulu, a ye a kanoo soto ɲiŋ bankoo fanaŋ ye. Wo te, ali wo kumoo jenkendi kaŋ, wo te kuma ti. Ali be Useynu kuwo bo la ntelu bulu meŋ na, wo te kuma ti. A keebaayaata fanaŋ te kuma ti. Aniŋ ka a fo a loota le a buka a soto, wo te kuma ti. Ali maŋ Alkuraanoo le karaŋ. Mba ali maŋ Ala loŋ, wo maŋ seneyaa ali ma. Ala ko kiilaa ye le to, kele worowula kiilaa ye wo le ke. Ala ka a ke. Haa, kele worowula, a ye wo le keloo ke. Fo keloo futata a faŋ ma, a ye denkoo wuraŋ, sallallahu alaihi wasallam. A ye fataroo siti, a taata kele wuloo kono, ka ɲiŋ diinoo sabatindi. Ali ka a fo la siiɲaa kiliŋ, niŋ i ye feŋo ɲini i maŋ a soto, i ɲanta feŋ fula, i ye a ɲini i maŋ a soto, i ɲanta saba. Moo le hani taamoo misaaloo fee, moo le taamoo maa le. Siiɲaa luulu fo wooro, worowula ɲaa i dunta tubaabu duŋ. I ɲanta ke la meŋ ti i keta a ti. Ali a tu jee, kuu doo le bi naa la. Ali be meŋ fo la, m bee ɲaa be tara la meŋ na, m be laa la wo la, bari wo te kuma ti. A ye a ɲini ne siiɲaa fula a maŋ a soto. Wo kuma la wo jenkendi kara la. Moo wo moo ka wo fo, i maŋ Alkuraanoo karaŋ a ye seneyaa, mba i maŋ hadiisoo karaŋ a ye seneyaa. Mba i be bitiriŋ kuu le kaŋ, i maŋ lafi meŋ fo la moolu ye. Haa. Bari ka a ye a ɲini siiɲaa fula a maŋ a soto. Liberia meŋ kaɲeera je, n ko naa siiɲaa wooro ɲaŋo naa a keta président. Liberia niŋ meŋ kaɲeera je, wo le siyaata Useynu Daabo ti. Ali ŋa bo ɲoo tooɲeŋ na, ali ŋa bo ɲoo naka. Amerika fele, moo miliyoŋ joli le be Amerika bii, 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 bii? Donald Trump, i maŋ a fo i be a murundi la naŋ baŋ? Fo fondinkewolu te Amerika. M be meŋ fo la, mennu maŋ tara n na parti kono, i be i daa bula kaŋ n na partiyo la kuwo to, ali i jenkendi kara la ŋa taa ɲaato. Ntelu be ɲaato. Niŋ i be ɲaato, maakaŋ fo i ye tara i nooma. Ɲiŋ mu n na maakaŋ ti. Bari m be kuu kiliŋ seneyandi la moolu ma. M be kuu kiliŋ seneyandi la moolu ma. Haa. Wo le mu Useynu ANM Daabo. Niŋ meŋ ka duwaa a ye kuu doolu la, a be lanjuriliŋo je la ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa. Mennu be korosita la, mennu farasita UDP niŋ Barrow ye a daamuta, ŋa a fo i ye le. Ŋa a fo le Rohila suwo kono m be siiriŋ. Ali ka ali konti le foloo ko Useynu buka wasa. N kiita n ko m be a daa tee la, Rohi wolu maŋ soŋ i ye m muta. Wo le mu December ti, Yankuba Daabo ɲaa la. Wo le mu December ti 2017, biriŋ n taata Gambia, Rohi ye moolu invite a la suwo kono. N taata gala dinner je UDP nkoolu. Ali ka ali le foloo ye ɲiŋ fo. I ko n kana beŋo tiɲaa jee. N ko m be a daa tee la jee le. Haa. Bari i ko n kana beŋo tiɲaa. N ko i ye meŋ ɲiŋ fo, i ye kuma fuuriŋo ne fo ko Useynu buka wasa. I ye a moyi meŋ na, wo fanaŋ ye kuma fuuriŋo ne fo ko Useynu buka wasa. Wo ɲaa loŋ kuwo niŋ naata sele na, fo n ko m be ali ka ali konte Saŋara Maluŋ la jee. Rohi wolu le ye m muta, i ko ɲaalu niŋ ko bula. N ko kuma kuntaŋ doo bi jee, i ka a jaabi kuma kuntaŋ la. Kuma kuntaŋ ka bo daa kuntaŋ ne kono. Bari m be a jaabi la jaŋ. N ko i ye ali ka i la ɲiŋ kumoo mu kuma fuuriŋo ti. Feŋ maŋ bo a la. Joŋ be feŋ bo la jee? So m be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu le mu naafikoo ti, mennu be i la naafikiyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ali te Ousseynou kuwo jindi noo la ntelu la. Ousseynou kuwo te jii noo la ntelu la. Wo la wo keebaa ɲiŋ waatoo to, niŋ i niŋ a be siiriŋ ali la kacaa daa, fo a jamfata, i ka a je a ka a kuŋo jiraŋ. Haa. A ka a kuŋo jiraŋ. Hakiloo ka bula moolu le la mennu ye a loŋ ko ɲiŋ bataa patiyo aniŋ wolu ye a taki ɲoo la le, bii i te keeriŋ. Wolu ye i kali i la, i ko a ye saayaa le be i niŋ i talandi la. Aduŋ saayaa le ye a niŋ wolu talandi. Moo te Ousseynou kuwo dooyaŋ noo la ntelu bulu de. Aduŋ meŋ maŋ tara ntelu la kafoo kono, i ko i be Ousseynou kuwo jindi la ntelu la, i foɲo. Mennu be n na kafoo kono, i ko i be a jindi la n na, ali foɲo. Mennu fanaŋ ye a loŋ ko i ka naŋ kaŋ, i ka a fo naa ali Ousseynou tomboŋ, nte la faberoo fayi UDP ye, bari naa ali Ousseynou tomboŋ, n te naa, waraŋ naa ali Ousseynou bondi jee, n te bi naa UDP. Ali be daameŋ ali tu jee. Haa. Niŋ meŋ bi naa diinoo kaŋ wo le kaŋ, i ka niŋ kaari too bota diinoo to, nte be kafu la a ma. Tu i be daameŋ. Ite naata, i maŋ naa, doo le bi naa luŋ wo luŋ. Haa, bari ntelu be lafiriŋ moolu la, mennu ye a loŋ ko i be n faasaa la, ŋa meŋ bulu kaŋ muta ŋa a duŋ i bulu. I be n faasaa la, m be laariŋ, i ye a tara m be laariŋ meŋ na, i be n faasaa la, m maŋ i fondi maŋ la n na patiyo. Bari ka tara ko, ka tara naŋ ka moo, niŋ ali ye ɲiŋ ke le, m be ɲiŋ ke la, ali a tu jee. Haa. Bari ali te a decide noo la ntelu ye m be meŋ ke la. Ali i foɲo wo la. Haa. Ali i foɲo wo la. Niŋ meŋ ko miira, i ka i faŋ ne neenee. Haa. Bari bere fayoo be a tara doo kafuta n siyo ma, tuma doo be a tara n futata Mankutu doo to. N futata tunkuŋ doo to. N bota tunkuŋ doo to. Bari niŋ meŋ ka moolu melee melee jiibee le, i ka moo bee muta moo fuuriŋo ti. Ite le fuuta moo, i ka meŋ i be moo bee neenee, i be i faŋ ne neenee kaŋ, haa. Bari m be meŋ fo la Gambiyankoolu, wo le mu ali te Ousseynou Dabo loŋ na bii, ali te a loŋ na bii. Ali be lafi la a loŋ na waatoo meŋ na, wo be a tara waatoo ye ali daŋ. Dabo Sankaju la. Moo wo moo be duwaa la, ali duwaa ye siimaayaa aniŋ jaata kendeyaa. Naata i si Ousseynou faa noo, doŋ bii 96 a faata, Cammoy Bridge. Naata i si Ousseynou faa noo, i ye soloo muta luŋ meŋ, soloo tuta jee. I ka a fo le a banta le silaŋ buloo laata a kaŋ, a be faa la le. Feŋ maŋ ke a la. Naata i si Ousseynou faa noo 2021 election o, i ye a wuli a faa le kamma, bari feŋ maŋ ke a la. Feŋ te ke la a la wo. Bari wo bee, Ala ye a bataa le laa a kaŋ. Wo bataa ntelu duŋ fanaŋ sonta wo la, aduŋ wo be diyaariŋ Ousseynou ye le fanaŋ. Haa. Kuu wo kuu ye a soto ɲiŋ bankoo la kootaa, be wo kuu le. Haa. So m be meŋ fo la UDP nkoolu ye, wo le moo kana kuma kuta duwa ali bulu. Ali ye a moyi ŋunuŋ na daa wo daa la, ali daa bo a kuwo to. Ali bee ye ali ɲaa loo Ousseynou Dabo kaŋ aniŋ UDP la alifaalu. Haa. Ntelu be busy-riŋ meŋ na, wo le mu ka n na miiroo waafu banku diŋolu ma, i ye naa n na kafoo kono. Ka a fo i ye ko, laahidi kiliŋ be n bulu, wo le mu niŋ ŋa ɲiŋ bankoo taa, m be bankoo la baluuɲaa faliŋ na le. Sika te wo la. Haa. M be wo faliŋ na, a feeroo be n bulu, a londitiyolu be n bulu, ŋa a kanoo fanaŋ soto ɲiŋ bankoo ye. Haa. Aduŋ bankoo la feŋo te tuluŋ na a la fanaŋ. Aduŋ democracy, wo le mu a tilindiŋo ti, wo le be taama la ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa, a te laa la kara kaŋ. Haa. A te ke la ko meŋ sale be loo la, mennu be a kuŋ, a ye a fo wolu ye, a kuru ye a ke a diyaata ɲaa, mennu te a kuŋ, hani niŋ wolu takita, a ye wolu samba police, wo te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ kote. Haa. M be n na kumoo kumfaa la meŋ na, wo le mu Alhaji Ousainou Darboe ti, abaraka. Haa, abaraka de, abaraka. Abaraka baake, ite le UDP fondement loo. Kaatu koddaa te loo noo la. Suutiyo maŋ soto koddaa, suuti ko nanta yoo miŋ. Bari ite le sonta ka ke UDP la jooraŋo ti, ka ke Gambia la jooraŋo ti, ka ke UDP la ɲaatonkoo ti, wo luŋ naŋ kafoo ɲiŋ loota. Wo le ye a tinna n ka Alhaji Soriba Jaabi duwaata mee. Niŋ a maŋ a la makaamoo je, a be a fo la i ye i foɲo kesete ɲaato. Alhaji Soriba Jaabi Maka Kolubanta. Meŋ moo keebaa moo, i ye a la taarikoo moyi le. Alhaji Wahab Jaabi tarata moo meŋ kooma, a be a la kafoo kono, a la duwaa be a ye. Jara Sutukuŋ. Haa. Ate le bembaa duwaata Jara Sutukuŋ. A bee fele a keta bunkoyoo ti, Karaŋ Dembo. Haa. Ali a tu ali kana n na ɲamoolu lawuli. Kaatu niŋ m be moo ɲimmaa kumoo fo kaŋ, ɲamoo le ka wuli n na. Haa. Siwo fele a be kuu kaŋ. Ala baraka, Ibrahima Sane.